Mae pobl yng Nghymru yn byw'n hirach, ac mae hynny'n rhywbeth i'w ddathlu. Ond wrth gwrs, mae hynny'n dod â heriau. Mae llawer o bobl hŷn yn byw ar wahân ac yn unig. Mae angen ein help arnynt. Mae'n anodd i rai bobl hŷn i gysylltu, yn enwedig mewn ardaloedd gwledig, a hyd yn oed mewn trefi a dinasoedd prysur. Mae'n partneriaid lleol ledled Cymru yn cynnig llawer o wasanaethau, fel cyfeillio, siopa, glanhau cartref a chymorth cartref o'r ysbyty. Mae technoleg newydd yn golygu bod ein cymdeithas yn newid yn gyson. Mae angen i ni sicrhau bod pobl hŷn yn cael eu cynnwys. Felly beth ydym yn ei wneud yn ei gylch? Wel, mae Age Cymru yn gwneud gwahaniaeth mewn pob math o ffyrdd. Rydym wedi bod yn rhoi llais i bobl hŷn ledled Cymru am fwy na 60 mlynedd. Rydym yn ymgyrchu'n frwd i sicrhau nad yw anghenion pobl hŷn yn cael eu hanwybyddu, ac rydym yn sicrhau bod lleisiau pobl hŷn yn cael eu clywed. Rydym wedi helpu nifer o bobl hŷn i hawlio miliynau o bunnoedd mewn budd daliadau na fyddent wedi eu hawlio fel arall. Mae miloedd o bobl yng Nghymru yn dewis ni i ddarparu hyswiriant, cyflustodau a chynhyrchion symudedd. Mae'n bwysig cadw'n brysur wrth i ni fynd yn hŷn. Mae Age Cymru yn cynnal rhaglenni sy'n helpu pobl hŷn i aros yn iach, yn feddyliol ac yn gorfforol. Rydym yn gweithio gyda chartrefi gofal i wella ansawdd bywyd i rai sy'n byw, ymweld a gweithio ym maes gofal preswyl. Rydym yn cynnal gwyl gelfyddydol ledled Cymru i ddathlu creadigrwydd pobl hŷn. Rydym yn dibynnu ar gyfraniadau gwirfoddol, boed hynny yn godi arian, ein siopa, neu gymryd rhan mewn digwyddiad. Mae'n gwirfoddolwyr yn rhoi cannoedd o filoedd o oriau o gefnogaeth i ni blynyddol. Ar gyfer popeth a wnawn, mae un peth yn sicr. Ni allem wneud hynny efo chi. Felly diolch enfawr i bawb sy'n ein cefnogi. Beth ydych chi am ei wneud i'n helpu ni i helpu bobl hŷn? Galwch draw neu ffoniwch ein swyddfeydd cenedlaethol neu bartner ar draws Cymru, neu ymwelwch â ni ar-lein a dweud wrthym eich bod am wneud gwahaniaeth. Rydym yn gweithio tuag at eich dyfodol chi.